Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 13 tarík, 7 mac, 2024. RRTr hóbor loi házir óiyi añí onorar bái Suhair. Foila cúrut hóboror surki. Rohingya ólor woton wafasir babote ar Rohingya ólor hálotor uore kissú hotá hoó zaibo incállah. Mog bagi er zimmadar Kaincuka edde Cinor nomainda ól miliyóre Rohingya ólor babote hotá hoiyé dé héçe. Cine Rohingya ólore Mog bagi e hókumotot zai félaiyé. Woton wafasi goríbar babote hotá hoiyé dé héçe. Mog bagi er Kaincukaye hoiyé dé ki buli hoilé, Mog bagi e zodi hókumotot zai farile Rohingya ólore honódin decót hók no dibo. Yar baade woton wafasi no goríbo. Cine ek din foijjonto báfa sinta goríbar lai thaim dileyo Kaincukaye e thaimor bútore ódode Rohingya ólor hók, Rohingya ólore woton wafasi no goríbo dé híyan kiliyar gorí hoói diyé. Zodi Mog bagi e Bormar hókumotot zai farile Rohingya ólottún honódin woton wafasi goríbar nam dóra no foribó. Rohingya hoóde un Arkanor honikka noó dé híyan Kaincukaye kiliyar gorí juab di félaiyé. Ehón zodi Rohingya ólore decót hók no dile, woton wafasi no goríle, opozitottu asé dé Bormar militeri hókumot. Indiyar Dillir mazé militeri jeneral U Thein Ka edde Indiyar nomainda ólolla hotá hoiyé dé héçe Bangladecór wazir azom Cek Hasinareyó zaibolla dowot dil. Bangladecór wazir azom Cek Hasina zai no fare. E Dillir boitók híbar mazé militeri jeneral U Thein Swe Kaye hoiyé dé ki buli hoilé, Rohingya ól hoóde un Arkanor manúic. Ehónor thaimor mazé Mog bagi e edde militerir dormiyanot larái soler dé héçe 400-500 lóti militeri edde militeri hókumotor manúic ókkol Bangladecót aiyóre toitta sáhara loil. Ítarare militeri hókumote woton wafasi goijjé. Ehón militeri jeneralor hotá óilde militeri hún zen Bormar manúic, Rohingya ó Bormar manúic. Militeri hókumote Rohingya ólore woton wafasi goríba dé edde Rohingya ólore decót hók dibo dé híyanor babote kiliyar gorí hoiyé. Ehón 3 lombor façot zaiyóne Rohingya ólor babote kissú hotá hoiyum. E hotá iín ki buli hoilé, 1 lomborot ARSAre hétab goríyum, 2 lomborot RSOre hétab goríyum, 3 lomborot ARA hoóde híbare hétab goríyum, 4 lomborot Islami Mahazore hétab goríyum. Yar baade Rohingya ólor aró gura gura zedún tonzim asé, uúnore 4 lomboror mazé hétab goríyum. Ehón hotá óilde Mog bagi e zodi añáráre decót hók no de, woton wafasi no goré, yar baade opozitottu militeri hókumote zodi Rohingya ólore woton wafasi goré, decót hók de, tóile añára Rohingyar zedún tonzim asé, hás gorí ARSA, ARA, RSO, Islami Mahaz, uún bekkúnottu ek ói zaga foribó. Noóile añára Rohingya ólor tabáhi beci dure noó. Kiyá buli hoilé Bangladecór hókumote rifuzi kemor zedún mazí malla asé, uúnore sáf gorí hoói diyé dé ki buli hoilé, zodi honó mazí malla honó tonzimor loi sát dile íbar hélaf ekcon loibó. Yar baade hár uggúa mazí mallattún Bangladecór hókumotore sát diya foribó. Tonzimor manúic honókkan zagar mazé luwai táikke dé, endilla hóbor faile e mazí malla húnottún dahái diya foribó. Bangladecór hókumotor torfóttu arekkán hotá hoiyé dé ki buli hoilé, fura duniyair mazé bout zagat rifuzi asé, kintu honó decór rifuzi e Bangladecór mazé 9 Oktoborot jenosaid háiyore toitta sáhara loi táikke dé Rohingya uúnor moto noó. E Rohingya rifuzi hoóde uún ezzonor gussá ezzone hái. Ek tonzime arek tonzimore bolbola daháito sai. Nizor taakot arek tonzimor sámmoddí daháibolla sai. Añára Rohingya ól zeéñtte lóti rifuzi bonir, héeñtte lóti bout tonzim boinné. Ehónor thaimor mazé ARSA, RSO, ARA, Islami Mahaz, e sairgúa tonzim asé. E sairó tonzimottún honó uggúa tonzime aijjó foijjonto Rohingya ólor bálai óde endilla honó ham gorí no fare. Ehónor thaimor mazé zodi añára hár uggúa tonzim zodi ek óiyore ek platformor mazé aiyóre miliyóre zodi ham no gorí dóile añára Rohingya ólor tabáhi ar beci dure noó. Bangladecór hókumotor torfóttun kiliyar gorí zanai diyé dé, Bangladec rifuzir kemor mazé ze tonzim óibok, zodi hórafi goríle ítare sári no dibo, ítarar hélaf ekcon loibo. Tóile añí hár uggúa tonzimor hétab gorí hoiyúm de, Bangladecór hókumote zodi e ekcán no loilé honó Rohingya tonzim goróinna basi no táikkúm. Tonzim goríbolla age basi táa foribó. Ehón añára ezzonor gussa ar ezzone no háiyore, añára zodi ehón eto zodi ek platformor mazé aái zailé, añárattún ze hátiyargún asé, é hátiyargún añára ek báiye ar ek báiyor bukor mazé no solaiyore, Arkanor mazé zun añárar ducmon ól asé, únor bukor mazé solailé, Rohingya ólolla honó ekkán ham gorí faijjí de híyanolla añárar dilor mazé kúci tákibo. Yar baade Rohingya ólor zedún cenel ól asé, RBR, RRTV, AMTV, hár uggúa cenelottún e hotágan zahér goró de, hár uggúa tonzim miliyóre Rohingya ólolla ham goró. Añára zodi aijjó foijjonto ek tonzimor bolbola zodi arek tonzimor sámmodi dehái dile, añára Rohingya ól tabá ói zaiyum boi, añára Rohingya ól fúrai zaiyum boi. Ahér Rohingya ólolla matoiya, Rohingya ólolla ham goróiya honó tonzim yáto honó dhoóñr manúic basi no tákibo. Yar baade añára hár uggúa Rohingya óle hás gorí dua goijjóm de ki buli hoilé, añára Rohingya ólor zedún tonzim asé, bekkúnoré Allah taala ek gorí douk. Hár uggúa tonzim miliyóre Rohingya ólor bálai óde endilla ham gorók. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.